Identidades wakichäwimpi sarantakipuniñäni, aka alwankasina, jurata marka markachirinaka, ukhamatawa mayampi jumanakampi jikthaptañataki, nanakax aka alwankasina kutt'anipxarakikta. Jichhüruxa aruskipt'awayañäniwa, masuruwa, aka kunatixa uraqpachana Día Internacional de la Lengua Materna amtäwixa utjawiraki. Tunu arunakar amtäwi sasina sañäni aymar aruta, uka tuqitwa aruskipt'awayañäni mä jilatampi, jikxatasi jiwasampi jilata Julio Jaliri, jupaxa docente investigador, ukhamarakiwa aka jach'a yatiqañanakanxa askirjama sarantayaskaraki. Uka tuqita jank'akipun arunt'asiñän jupampi, jilata Julio, kamisaki kunjamaki, aruntasiñäni aka alwankasina uñtaniri markachirinakama. Aski urukipanaya, y askiwa akar purt'anitata, jumanx uñt'atamata, yuspagarasma jilata. Puriskiwa, walikpun purt'aniwaytax sasin juparusa yuspajart'añäni. Jichhakucha, Día Internacional de la Lengua Materna. Tunu arunakaruwa masuruxa aka Bolivia markasansa amtawaytan, jilata Julio. Kunatsa amtan, kunatsa amtañax wakt'istu aka arunakaru. Y askinawa aka arunakaxa, y taqiwjana q'ayañcht'atarak, ¿no? Porque a veces mä uk armatakixa jikxatasxarakina, ¿no es cierto? Entonces, jichhaxa, y aka, y pachpa maranakañapasxaraki, uka UNESCO jall uksanawa, y jach'añcht'äwinaka utjaway, ¿no ve? Entonces, ukatawa, y aka Bolivia markanxa taqiwjanakam amt'apxaraki, uka pachparakiwa, y wasurusa aka Universidad Pública del Alto, uksana mä, y aruskipt'äwi utjawayi, entonces, ukan aruskipt'awaptwa aka aymar aru, yaqha arunakats ukhamaraki, entonces, uñakipt'awapxarak kunanaka kunjamaskis jichhapachana arunakax kunjamasa arusitaski, jall ukanak tuqitaw aruskipt'awap masuruxa nayanaka aka Universidad Pública del Alto, uksa tuqina carrera de Lingüística e Idiomas ukana. Ukhapuniskiwa jilata Julio, ukhamatwa amthapiñäni khaya niya 1999 maranwa UNESCO markanxa, aka UNESCO utt'äwinxa aka amtäw utjañapataki jaysawayapxaraki, ukhat jichhakamawa aka Estado Plurinacional de Bolivia markasansa arunakaru kunaymani ch'amanchäwinakaxa utjawiraki. Juk'ampi askirjama ch'amanchäwiw utjañapa sasinsa aka urunakanxa, irptirinakax uka tuqitxa arsuwayapxarakiwa. Jilata Julio, niya qawqha arunakasa aka Estado Plurinacional de Bolivia, ukhamaraki anqaxa markanakanxa arsutaski arunakaxa, inay ukay chhaqtirjamaskicha, uka tuqitay qhanañcht'apxita. Uñakipt'atan uñjasiwa, a veces llakisiñjamakirakiw, ¿no? Aka markasanxa 36 arunakaw parlasi, sasa jall ukhamaw aka jach'a leyes están uka Constitución Política del Estado ukan qillqt'ataraki. Pero janiw ukax ukhamäxiti, mä uk arunakax yaqhipanakax mä uk chhaqtatakiw jikxatasxi, y aka urunakaw uñjt'ataskarakina aka televisión tuqinakansa, uka censo tuqinakat kunjamaskas, mä comparación lurt'apxarak, ¿no ve? Uñakipt'apxi, mä uk ancharukiw sarata, jichha aka censonxay kunjams uñjarakchiñän, pero mä uk arunakaxa janikiwa jach'añchatäkiti, pero ukxat parlañaxa jach'awa, hermano. Yo creo que taqinisa yatiñasarkispawa, pero ukax problemaxa jach'pachaw nama aymara mä yatxatäwinak lurawayta uka arunakat aymar arut más que todo, ukat mä uk uñakipt'anta, entonces mä uk llakisiñjamakiwa. Ukhapuniskiwa jilata Julio, niya chhaqtirjamawa arunakax utjaway, sasinsa yatxatirinakaxa sawayapxiwa, askirjamawa marka markachirinakaru, sullka wawanakaru arsuyañax wakisispxa sasinsa amuyunakax utjarakiwa. Sañäni jutiri phaxsinakanwa censo jakthapiwisa jilata Julio utjawayani, uka tuqinwa yatisini qawqhapuris arunakasax arsutaski, chhaqtawayicha, aymaranakax qawqhaskisa, uka tuqixa uñakipäwinakax utjawayarakchinixay. Jall ukhamäniwa, por eso mä juk'ita qhanañcht'añ wakisispawa, aka yatxatäwinak mä aymar uñakipt'ta, aka investigaciones jall uksa tuqina, y aymar arux kunjamaskisa. Entonces, mä juk'a janiki walikit llakisiñjamaw, sasa akwataw ninkhar saskayät, ¿no es cierto? Porque utjiwa marginalidad sistanxa, mä juk'a jisk'achaña aruru, ¿ya? Por ejemplo, patapampanakan uka jach'a tantachäwinaka, uka arst'äwinaka, aka actos cívicos uka tuqinakan, ¿no ve? Castellanotak parlasxapxi. Ukhamay, ukhamay. Aymar aruskipi parlawix, ukatak castellanotak parlasxapxi, ¿no ve? Entonces, uka yaqha caso, y por ejemplo, jisk'a wawanakasa, Janiw aymarat parlasxapxiti, castellano awk taykax yatichxaraki. ¿No ve? Jay ukawa mä juk'a walillaki. Sisnawa, cambio lingüístico, ukaw utji aka yungas uksa tuqina. Uka sectoranxa, waynanak tawaqunaka castellano parlxi. Jilïr jila kullakanakakiwa utanakapan ukham aymarat parlt'asiskapxi. Ya, entonces, kamsañäxaspas ukas, ¿no ve? Jaqukiptasxi aruya. ¿No ve? Jay ukawa mä juk'a jan walïkiti, y ukanakat aruskipt'aña waliaspaw, pero jach'a uka parlañaxa, wasurus ukatawa nanakaxa aruskipt'apxarakta, ukanak uñakipt'apta. Kunjamankaskis aymararux, más que todo aka sector altiplano, uksax aymar jilapach parlt'asix, ¿no es cierto? Entonces, aymararux mä juk'a janikiw sum uñjatäkiti, ¿no ve? Sisnawa híbrido lingüístico sasaw castellan sata. Pä arut jaqtaptatäxiwa. Ya. Cuando sistaxa celularaxa, celular castellano, sufijo es aymara, ¿no ve? Trabajasktwa. Ukanaka ukhamaw walijt'ata utji, ukawa híbrido lingüístico sata, jay ukawa mä juk'a aruru añacht'ix, ¿no ve? Entonces, jay ukanakax askirjam uñakipt'añaspawa sasanaxa mä juk'a, ukanak arst'añax askiwa, ¿no es cierto? Y kunjamsa akanakxa jach'añchsna aru ukawa amtax utjañapa. Ukhapuniskiwa jilata Julio, revitalización de las lenguas, sasinaw jistan castellan arunxa. Kunjamsa arunak jaktaysna, kunjamsa ch'amañchsna jilata Julio. Utjañapawa, uka wasurus nanakax, uka aruskipt'äwinxa uñakipt'aptwa. Utjañapawa planificación lingüística, ya, políticas lingüísticas, ya, ukawa aka marka tuqin wakichatañap askinjama. Ya. Janirix askïkanixa, ukanakax wakt'ayatäkanixa, mä juk'a añacht'akipuniyäniwa. Kun sisnax planificación lingüística. Aka malla curricular, uka educación, ukan utjañapa aru yatichäwi. Kawkha sector por contexto, esta, ¿no ve? Lugar kawkhanxa yaqamastanxa, kunja, por ejemplo, quechua, quechua parlanïsnakaxa, arupanakarukiw yatichatañapa, ¿no ve? Ukhamarak aymar parlasirinakansa. Jay ukhakipuni mä juk'a jach'añchtayaña, mask'a manqhataw saphintayaña, ukaw anchhita mä juk'a jan walinkiti. Ukatix sum saphinta askichañänix, ukhattixa askiru sarañänix. Ukawa utjañapa política del Estado. Ukana wakicht'ata la planificación lingüística, políticas lingüísticas. Entonces, jay ukaw jach'añchañaspa aka Estado Plurinacional tuqita. Ukhapuniskiwa jilata Julio, marka markachirinaka, sullka wawanakar askirjama arxayapxapuniñäni, arunakasata, yamakisa jilata Julio jupax sawayiwa, aka La Paz Chuqiyapu markanxa, jilpachax aymar arst'asiñ yatipxtanxa, ukhamapinxa, kawkha sarnaqäwinakansa, aläwinakansa, yatiqañanakar sarkasinsa, sullka wawanakar arxayapxañäni, ukhamatak askirjama ch'amañchäwix utjani sasinsa, jumanakaru iwxt'anitapxaraktawa. Yatiqañanakata arskasina jilata Julio, kunjamsa mä yatichirixa ch'amañchañapa, jumax yamakisa universidades, jach'a yatiqañanakanwa wayna tawaqunakar yatichawaytaxa, uka tuqitaya inasa arst'awayañax wakischix jilata. Walikiwa, universidad tuqinxa yatintataskiwa, por ejemplo, aka Universidad Pública del Alto ukanxa, taqiniwa arunak yatiqapxi, como ukhamaraki lengua originaria, una lengua extranjera. Ukaxa mä yatichirixa, obligatoriopiwanxa taqiniw yatipxi. Mä yatichirix inglés o francés, ukhamaraki inglés, aymara, quechua, lengua materna. Jall ukhampuniw taqi yatichirix yatiqapxi. Entonces, y yatiqirinakaxa ukhamarakiwa yatiqasipki taqi carreranwa utji aymara yatiqañaxa, ¿no ve? Ukaxa, ukham wakicht'ata plan de estudionakapax, ¿no ve? Entonces, jach'anchataski uka Universidad Pública del Alto uksa tuqinxa, aymar yatichäwixa jach'anchatawa, ¿no ve? Jach'anchataskiwa, entonces, yatiqäwinakasa askinjamarakiw yatichirinakaxa wakicht'ataraki, y yatintayañataki wayna tawaqunakaru, jach'anchataskiwa, hermano Edwin. Jilata Julio, sullka wawanakarusti kunjamsa p'arxtaysna, kunjamasa jupanakaru arunakasax munayataspa. Uka wali askiwa, nanaka aka Universidad Pública del Alto uksanxa, Departamento de Idiomas ukan utjiwa, aymara aru yatichañ jisk'a wawanakaru. Ya. Ya, kunapachatix jupanakax vacación satäkixa, samart'apkixa, jall ukha jupanakax qillqt'ayasipxi. Entonces, ukanxa jach'añcht'atawa, y nayraqtax sañaspapï, jiwasana jakäwisaxay nayrankañapächix. Jakäwisatpï parlañasax, ukapï parlasiñapax wawanakaruxa, y ukatpï jupanakaxa jach'añchax khitïtan jiwasax. ¿No ve? Jani jiwasax lakhumpak jutkstantix, mä saphitxay jutstan, uka saphiw jach'añchaña, hermano Edwin. Ukhapuniskiwa marka markachirinaka, ukax waynakakipuni armasipxañäniti, ch'amanchapxapuniñäni, janipun phinq'asipxañäniti arunakasata arst'asiñxa, ukhamatakwa tunu arunakasaxa ch'amanchasini. Estado Plurinacional de Bolivia tuqinsa askirjamawa, uka tuqixa kunaymana amtanakasa utjaskaraki. Niya tukuyxañataki, jilata Julio, para terminar la entrevista, kunayxt'awinakach utjawayaspa markachirinakaru. Askinjawa jichhüruxa mayax jawillt'ata, o wasuruta, jach'añcht'atäna, aka aymara o yaqha arunakasa, lengua materna, sistan tayka aru, sistanxaya, jall ukana arst'irinakasa, taqinisa, jawillt'asiñasa, porque arusächixay, y jakawisampiw qamasiraktana, ukamp arusampirakiw qamastana, taqiwjansa aruxa jach'añchatäñapawa, y jakawisarjama. Jallallakïpanay jilata Julio, ukhamax ukham arunakampi aka wakichäw tukuyawayñäni, Día Internacional de la Lengua Materna. Askirjamati amtäwinakax utjawayi, uka tuqsa markachirinakjamaxa uñakipapxañäni, lup'ikipapxañäni, askirjamati arunakasax ch'amanchasiski, kunayman amtanak tuqix askirjamati sartayasiski, uka tuqsa amuyñaxa wakisispaw sasina aksa tuqitpacha sanitapxaraktaw. Ukham arunakampi aka wakichäw tukuyañäni, nanakampixa yaqha urukamay, jikisiñkama.